Hoy me propuse un reto en que solo debo de comer desayuno y cena, no comida, porque eso usa estufa y no puedo usar la estufa por hoy, por el desayuno y la cena. ¿Están preparados? ¿Quieren ver si se puede? Vengan, vamos. Ok, pues ahorita ando ya en mi cocina para cocinar sin estufa. Va a ser esto, va a ser esto imposible, va a ser fácil, va a ser medio o tal vez imposible. Pero para el desayuno voy a hacerme una quesadilla con microondas, ya que no aclaré si se puede usar microondas. Así es que me voy a hacer una quesadilla en mi microondas y voy a... con yogurt. No con yogurt, sino aparte yogurt. Entonces voy por... No, mejor. Y por cierto, les dejo esto, que es algo que voy a poner, o bueno, que voy a cenar y desayunar en, pues, estas como 10 horas. No, no es cierto. Ya que comida, sí debo de utilizar la estufa, porque voy a ir a casa de mi abuela y mi abuela me lo va a hacer. Pero yo generalmente, o mi mamá me ayuda a usar la estufa, entonces un día sin estufa, medio, ¿no? Pero bueno, voy a agarrar, pues lo primero, yogurt. Miren. Luego, las tortillas. ¿Y las tortillas? Creo que voy a agarrar de estas. Me voy a hacer... Voy a ver si me queda con estas, ¿ok? Que no creo. Pero ahorita están medio duros. O sea, están bien. No hice nada. No hice nada. Ahora el queso. El jamón. Queso. Tal vez este no se parece. Ok, este jamón. A mí no me gusta el jamón solo. Voy a ver si me sale con este queso. No es promoción. No. Bueno, no es como promocionar. No estamos promocionando, no. Cero promoción, cero nada. Voy por el vaso y el plato. Oigan, primero yo creo que aquí, lo de tomar, pues ya se los di el spoiler, ¿no? Va a ser, por eso puse 2, porque van a ser 2. Bueno, yo creo que si ahorita me lo sirvo. Aquí puedo servirme tal vez el yogurt. Pues sí, aquí el yogurt. ¿Ustedes qué dicen? O mejor, bueno, sí, aquí el yogurt. Sí, pero sé que no estaba grabando. Voy a poner aquí la quesadilla. Bueno, todavía no es quesadilla, no me juzguen. El jamón. Solo que no sé si este está bien chiquito. A mí no me gusta ni tocarlo. Esperen, primero nos debemos de lavar las manos. Listo. Ok, ahora yo no sé cómo rayos agarra esto. Creo que así. Ay, ya lo rompí. Es que no me gusta el jamón solo. Entonces no me lo quiero comer. ¿Un jamón? Le voy a poner 2 porque yo generalmente le pondría 2. Este que está roto, ¿no? Sí. ¿Está grabando? Sí. Y el quechito bonito. No necesito bonito. Pero creo que este es nuevo. Pero, ¿saben cuál es mi gran problema? Que yo quería Oaxaca. El que, bueno, no sé si es este. No sé si así se llama. Que es como de pelitos, ¿saben? Yo le digo así, hay de pelitos que
pues, no sé, porque como que se desmenuza, así como, no sé. Lo voy a partir en la mitad, chiques. Así. Voy a poner, esto parece una pizza, ¿sí o no? No me gusta ese olor. Lo acabo de oler y no me gusta. Don't like it. Oigan, no sé si esto se pueda derretir. Le voy a poner como 1 minuto 40 segundos en el micro. Y no sé si esto se pueda derretir. Y esto yo ya no lo quiero. Es que pues se lo voy a tener que poner. Es mucho queso. Mucho. Es que no sé si hay... no sé si se llama así. Uy, chiques, creo que se había. ¿O no? Pues vamos a decir que no. No había, no valió. Ay, no me veo. Ok. O sea, sí me veo. Así está nuestra quesadilla. Se nos rompió. No se pasen, Ana Karen. Le voy a pasar otra tortilla, yo creo. Entonces. Espérenme. Ahorita como todo mi refri está todo desordenado. No sé ni qué estoy haciendo. No me arrepiento de este reto, ¿eh? No me arrepiento. ¿Saben que para mí es como un día normal? Simplemente como cocinando con la cocina de ya. Porque, no sé. Pero bueno, voy a poner pausa y ahorita les cuento. Ok, pues ya lo cambié de tortilla, ya lo tengo. Y ahora lo voy a meter al micro por 30 o 40 segundos. Esto es como un cocinando en la cocina de ya literal. Porque es como hacer recetas sin estufa. Porque muchos niños o les da miedo como a mí o no la quieren ocupar. Entonces, le voy a tener que poner esta cosa encima, ¿ok? No me juzguen, no sé para qué. No sé dónde está mi plato, soy una ciega, espérenme. Oigan. Ah, sí, nada, espérenme. El banquito Salvador. Ok, sí estaba bien. Lo voy a poner 30 segundos y después otros 10, yo creo, 10 más. Aquí tengo la naranjada. Es naranjada, no es jugo de naranja, es naranjada. Le voy a poner un popote. ¡Ay, suena mal! ¿Será que ya? ¡Para! Me da miedo. Miren. ¡Ay! Está saliendo. Tiene mucho gas. Es nueva. Uy, chicos, sí. No huele a quesadilla, huele a quemado. Se me hace que está quemada. Pero no, o sea. La mera neta no se ve. Le voy a poner ya lo que queda para que se derrita todo el queso. Chicos, sí está funcionando. Estoy feliz porque yo pensé que no iba a funcionar. Pero bueno, ahora voy por otro vasito para mi yogurt. ¡Tatán! Está explotando. Bueno, pero ya está. Lo voy a dejar ahí que se caliente. Qué bueno que le puse esta cosa porque explota y va a salir volando. Creo que sí pensé en eso. Aquí voy a servirme mi yogurt. Ignoren, no estamos patrocinando ni nada. Ay, no, ignoren el nombre. Ay, no, también ignoren esto. Así. Aquí tengo el yogur. Es nuevo. Ok, no me vayan a juzgar de... Ay, no, ella jura que no es nuevo. Ella jura que what. Ella jura que no sé qué. Entonces, lo voy a servir con una micro cuchara. Mi yogur. No me quiero servir tanto porque yo me lleno muy rápido, pero como mucho. Entonces ese es el problema. Comer sin estufa, oigan.
por casi como 24 horas. Porque, o sea, en una me la van a preparar, entonces por eso no cuenta, ¿saben? Ok, ya tenemos el yogur. Es muy poquito. No me quiso servir mucho. Entonces, espérenme. Déjenme, lo guardo acá. Y para la cena, pues ya les di spoiler en mis imágenes, pero total, si no saben qué es, ¡oh! Es granola. Entonces va a ser yogur con granola, spoiler. Y bueno, pues aquí está mi primer desayuno sin estufa. Juguito de naranja, bueno, naranjada, yogurt y quesadilla que no la ven. Quesadilla. Ay, pero la debo de doblar. Chin, se me rompió, se pegó. Pero fue tantito. Chin, se me está rompiendo. Bueno, se me rompió tantito, pero no importa. O sea, un tantito mochito. Pero bueno, no importa. Primer desayuno completado. Los espero a la cena, porque la comida, como les digo, no va a contar. Entonces, los espero a la cena. Me olvidó decirles que también hay snack. Chicos, es hora del snack. No sé si les dije que también había del snack. O sea, también había del snack sin estufa. Ya que yo a veces le pido a mi mamá que me haga tal cosa con la estufa, ¿no? Así es que hoy nos vamos a hacer una tortilla con crema y azúcar. Si no lo han probado, pruébenla. Primero voy por un platito. Voy a usar este que está súper bonito. Así. Necesito la crema. Crema. Azúcar. Ahorita yo digo hora del snack porque son 12:14. Entonces es hora del snack. Ya tenemos la tortilla. Creo que primero se calienta la tortilla y ya después pues ya no. Le voy a poner igual la cosa esa que le puse. Esta. Pero esta la voy a calentar como por 30 segundos. No, 20 yo creo. Y hay que esperar. Y pues bueno, ya está. Vamos a ver. Sí, yo digo que sí. Sí. Y si no, pues ya. Ahí está. Cuchara. La crema va primero. Así. Ay, según yo sí se hace así. Recuérdenme. O bueno, no sé si ustedes la han probado. Y si no la han probado, bueno. Es que neta está deliciosa. Háganlo, ¿ok? Háganlo. ¿A ustedes les gusta la crema sola? Yo la odio. Crema sola no. Cero. Siento que no. Es que como que no. Si a ustedes les gusta, no las entiendo. Pero yo la odio. No me gusta sola. Cero. Nada. De verdad. Yo entiendo cómo a la gente sí le gusta. Porque es como comer algo raro, feo. O sea, es que no sé cómo les gusta su sabor. Coméntenme aquí abajito si a ustedes les gusta. Porque a mí, es que verdad no entiendo cómo a ustedes les gusta. Es súper raro. O sea, aparte no es raro, o sea, no es malo. No es malo. No es malo, sino que está raro, feo, no sé. Pero bueno, a mí no me gusta. Coméntenme aquí abajito si a ustedes les gusta.
Coméntenme, sí, a mí sí me gusta, no sé qué. No, es asquerosa, no sé qué. Pero bueno, tampoco vamos a juzgar. Que a los que les gusta no pasa nada. Les gusta, está bien. Y bueno, quería hablar un poco también, pero pues no sé en qué video ni nada, de mi meta, que es al menos 1000 suscriptores. Les agradecería mucho si llegamos a los 1000 suscriptores. De verdad no saben cómo les agradecería. Y pues nada, por favor. Ay, le eché mucho. Pero bueno, ya tengo. Oigan, también si no les gusta la tortilla con crema y azúcar, de verdad tampoco sé qué son. Bueno, a mi papá no le gusta. Pero de verdad es que yo la amo y mi mamá. Uy. No importa. Pero bueno, espero haber estado haciéndolo bien todo este tiempo. A ver si estoy bien. Ustedes coméntenme si estás bien, si lo estás haciendo bien. No sé, aquí está la crema. Ay, la crema con el azúcar. Pero bueno, coméntenme también si lo estoy haciendo bien. Yo creo que sí, no sé. Yo digo que sí. O sea, no he usado la estufa. Pero bueno, los veo más al ratito. Para ustedes va a pasar para un segundo, pero para mí como 50 horas. Así es que los veo a la cena. Chiques, es hora de la cena por fin. Oigan, para ustedes pasan como 5 segundos y para mí como 5 horas. O sea... Espérenme, chiques. Granola. Sí, es granola. Es que tiene amaranto. Y... yogurt. Me veo súper chistosa. Yogurt. Y un vaso. Coméntenme si ustedes tienen este vasito de Chili's Kids Club, perdón, de Chili's. O algo así se llamaba, no me acuerdo. Solo voy a cenar esto y ya, chicas. El problema es que no tengo cuchara. Cucharita. Siento que me doy yo misma ranch. Lo voy a echar así el No quiero tanto. Oigan, estoy a nada de cumplir este reto. A nada, chiques. Literal, a nada. Oigan, pero tengo un problema. Tiene esto amaranto, entonces no le voy a poner. Ay. Y voy a tapar esto. Esperen. Le voy a poner tal vez este cereal, pero no. Oigan, cuando cumpla el reto ya voy a poder comer cosas con la estufa. Y mi mamá está haciendo unos elotitos dulces. Ay, con la estufa, y ahorita no los puedo comer. Así es que cuando acabe y termine este yogurcito, ya lo puedo comer. Así es que bueno, yo creo que hasta aquí les dejo el video. Y les voy a dejar por aquí una imagen de mis elotitos. Y bueno, espero y les haya gustado este video. No se olviden de dar like, suscribirse y darle a la campanita para tener más notificaciones de cuando subo un video o short
o cualquier cosita. Así que bueno, espero les haya gustado mucho este videito. Lo hice con mucho amor y me tardé muchísimo en hacerlo y en editarlo. Porque yo edito, no tengo editor ni el que graba ni nada. Pero bueno, espero les haya gustado. No se olvide de dar un gran like y chao. Bye bye.